iˍ lehˬ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ shaˉ leh cawˬ leh awˬ g'aˇ shaˉ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ cawˬ hpawˇ htawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ cawˬ la tuˬ teˇ maˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ g'a te ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi beuꞈ hpehꞈ ve le awˬ viˉ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ nawˬ hui sa taˇ maˇ piˇ hk'a shuˍ kaꞈ cawˬ mehˍ. Lehˬ 1 dollar maˇ piˇ ve, 1 dollar k'o 11 cent g'a cawˬ mehˍ laˇ. Oˇ hk'e maˇ ve teˇ hkuˇ baˆ g'a cawˬ le. Oˇ hk'e Hkriꞈ yaˇ kaꞈ cawˬ mehˍ, chi teˇ ceuˬ te, chi teˇ ceuˬ maˇ te le. Leh teˇ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve oˇ teˇ maˬ paˉ cawˬ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ nyi teˇ maˬ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve leh, nawˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha nyi aꞈ shaˉ la ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi g'a htaˇ, nyi mawˇ tehꞈ hk'a biˇ shawˍ leh, shu aꞈ piˇ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ, G'uiˬsha aꞈ piˇ tuˬ kaꞈ haˍ jaˇ ve tawˆ la ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw Liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, ngaˬ hui mawˇ jeˬ cawˬ ve leh tanˇ ve awˬ lawn k'oˆ htaˇ, chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ ciˉ peuˬ te leh yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh leh mehˆ g'uˇ suhˍ lo te leh teˇ geh hteˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Tanˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha maˇ hk'awꞈ piˇ ve teˇ ceuˬ ceh ve teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui g'a shiˍ Liꞈ hpu hk'aw nyi htaˇ le, ngaˬ hui cawˬ ve mawˇ jeˬ chi awˬ g'aˇ shaˉ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui maˇ heˆ tehꞈ g'a shiˍ ve mehˍ. Teˇ ceuˬ le le hpehꞈ ve, teˇ ceuˬ le cawˬ ve nawˬ yehˬ k'a nawˬ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha nawˬ aꞈ nyi aꞈ shaˉ tcuh laˇ ve ceh hpehꞈ ve mehˍ. Chi k'o ngaˬ hui mawˇ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw Liꞈ hpu k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ taˇ laˇ, ngaˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi htaꞈ nyi htaˇ hk'a dehꞈ na g'a sheˍ taˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha chiˇ mvuh ve kaꞈ hpehꞈ ve taˇ ve chi leh G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ ve kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ caˉ leh te gaˇ ve taˇ ve k'oˆ ve Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve chi, Liꞈ hpu hk'a biˇ g'a tuˬ le, ngaˬ awˬ hk'aˇ teˇ maˬ ceh te leh te laˇ ve yaꞈ nyi le. Awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˬ hui dawˇ nyi na oˉ te k'ai na k'oˆ leh henˇ k'ai ve k'awꞈ caˉ hk'e tuˬ awˬ hk'aˇ te laˇ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o awˬ yanˇ maˇ cawˬ chi hk'e te te, laiˉ nyi chehˇ kaꞈ maˇ heˆ le, teˇ k'awꞈ nyiˇ k'awꞈ shehˉ k'awꞈ kaꞈ laꞈ te kaꞈ maˇ heˆ, chi hk'e lo le, hk'e maw maw teˇ pawˆ leh a taw awˬ yanˇ shiˉ la jaˇ. Chi pa taw iˉ ve leh chi awˬ hk'aˇ lonˉ chi teˇ maˬ g'a tuˬ te leh te laˇ ve mehˍ. Awˬ hk'aˇ oˇ maˬ te taˇ ve htaꞈ nyi htaˇ ve teˇ hpaˍ le, awˬ hk'aˇ a hk'aw lawˉ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e le. Oˇ Liꞈ hpu hk'aw nyi sheˍ le, a hk'aw lawˉ Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve taˍ ve, taˇ ve k'oˆ ve lehˬ, g'a mawˬ ve ngaˬ hui awˬ pa lonˉ Aˍbraˍhanˍ, Aˍbraˍhanˍ le, Aˍbraˍhanˍ taˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ maˬ taˇ ve hk'aˬ hk'e le, Aˍbraˍhanˍ te ve htaꞈ nyi sheˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ le. Aˍbraˍhanˍ taˇ ve, Moˉseˍ g'uˇ suhˍ htaˇ Aˍbraˍhanˍ taˇ ve 10 pun cawˬ ve oˇ kaˬ lo mehˍ. 10 pun cawˬ ve leh Aˍbraˍhanˍ ceh mehˆ le taˇ ve oˇ kaˬ lo leh a shu le, Yaˍkoˆ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Le Yaˍkoˆ kaꞈ taˇ ve 10 pun cawˬ lo oˇ kaˬ lo. Aˍbraˍhanˍ taˇ ve lehˬ chi awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ le, Liꞈ hpu cawˬ k'o hpawnˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve le. Awˬ hkuiˉ peuˬ liꞈ 14 kaꞈ leh 19 leh 20 oˇ ve awˬ cawˇ yaw hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Aˍbraˍhanˍ chi yawˇ awˬ hawehˬ Lawˇ k'oˆ ve cawˬ ve mehˍ. Lawˇ k'oˆ ve chaw awˬ baˬ chaw leh mvuhˇmiˬ chaw laiˉ ceuˬ jawˇmawˇ hpawˇ daꞈ leh oˇ hk'e k'oˆ leh le, yawˇ htaꞈ yuˬ k'ai ve cawˬ ve mehˍ. Hk'e te Aˍbraˍhanˍ chi hk'aˬ hk'e te leh, yawˇ kaꞈ yawˇ chaw leh a laˬ 353 g'aˇ hk'e cawˬ ve awˬ haꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve le. Awˬ ceˬ teˇ g'aˇ hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai leh oˇ maꞈ ca te leh k'awꞈ la ve yoˬ. G'aˇ leh k'awꞈ la ve le, mawˇ jeˬ kaꞈ g'a peuˬ ve yuˬ k'ai ve hk'a peu-eˬ le. Oˇ hk'e te leh hk'aw lo oˇ leh paw hkuˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve Meˍsiˍhkeˍneˍ k'oˆ a hk'aw hk'e k'oˆ naˍ, Meˍsiˍhkeˍneˍ, Meˍsiˍhkeˍneˍ, Meˍsiˍhkeˍlaˆ laˇ, Meˍsiˍhkeˍdaˆ, Meˍsiˍhkeˍlaˆ maˇ shiˍ leh te shiˉ ve a. Paw hkuˇ chi teˇ g'aˇ lehˬ a hk'aw lo ve paw hkuˇ lonˉ hpehꞈ ve le. Leh Liꞈ hpu awˬ suhˉ hk'aw lo kaꞈ paw hkuˇ lonˉ chi awˬ meh yehˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve mehˍ. Heˍbrehˇ liꞈ hk'aw le paw hkuˇ chi teˇ maˬ lehˬ Yeˍsuˆ htaꞈ tehˆ ve paw hkuˇ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ meh yawˇ chehˇ ve venˇ lehˬ paw hkuˇ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve mvuh jaˇ ve paw hkuˇ tehꞈ G'uiˬsha ve paw hkuˇ k'oˆ a ve mehˍ. Meˍlaˍhkiˇsaˍdehˆ, Meˍlaˍhkiˇsaˍdehˆ, Meˍlaˍhkiˇsaˍdehˆ le. Yawˇ teˇ g'aˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ leh Aˍbraˍhanˍ chi 10 pun yuˬ leh taˇ ve, taˇ ve chi htaꞈ dawˇ nyi htaˇ dawˇ hk'aˇ teˇ maˬ ceh yehˇ le. Aˬ htoꞈ ma htaˇ Aˍbraˍhanˍ chi teˇ maˬ taˇ ve le k'o, awˬ lawn teˇ maˬ mawˬ Liꞈ hpu k'aw le. Taˇ ve chi lehˬ, G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ lehˬ ponˬ piˇ leh bon naꞈ piˇ ve pa taw, Aˍbraˍhanˍ chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve pa taw, taˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ga piˇ ve lehˬ, ponˬ piˇ ve lehˬ, oˇ ve caˇ paˍ htaꞈ g'aˇ leh, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ htaꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw, lehˬ bon naꞈ ve le a shu le. Meˍhkeˍseˍdehˆ chi paw hkuˇ chi Aˍbraˍhanˍ bon naꞈ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ g'aˇ leh hk'a ve le, oˇ ca mawˇ e ve le. Oˇ baˬ mvuhˇmiˬ chaw yawˇ ve chaw laiˉ ceuˬ chaw yawˇ viˉ daꞈ yuˬ k'ai ve mawˇ jeˬ yuˬ k'ai htaꞈ yuˬ k'awꞈ la leh g'aˇ ve teˇ maˬ pa taw, chi htaꞈ pa taw dawˇ hk'aˇ chi nyiˇ maˬ cawˬ ve Aˍbraˍhanˍ chi taˇ ve ce. Oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh lehˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ laˇ, g'aˇ shehˍ laˇ hpehꞈ, hpehꞈ tcuh laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ cawˬ ve mawˇ jeˬ chi hk'aˬ hk'e le, 10 pun taˇ ve k'oˆ ve G'uiˬsha. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ na nyi tuˬ cawˬ ve mehˍ. G'a shiˍ ve nawˬ kanˉ hk'aˬ nyiˇ hk'awꞈ g'aꞈ laˬ ve laiˉ laiˉ chi hk'awꞈ gaˬ haiˉ laiˉ g'aˇ k'o, oˇ ngaˬ hui New Start chehˇ ve le. awˬ lawn tawˆ chehˇ ve television maˇ k'oˆ, chi newspaper maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ ve mehˬ. Nawˬ dawˇ nyi jaw laˇ. Hk'awnˍ htaˆ ngaˬ oˇ hk'e teˇ g'aˇ hpehꞈ cawˬ naˍ. Ngaˬ ve awˬ yanˇ hk'awnˍ htaˆ leh ngaˬ oˇ accident hpehꞈ leh naˬ ve g'a shuˉ ve maˇ dawˇ nyi laˇ nawˬ. Cawˬ America ngaˬ suhˍ hk'awꞈ chehˇ ve ngaˬ kaˇ g'aꞈ jaˇ mehˬ. Ngaˬ miˇ ma oˇ Georgia hpehˇ leh yaˇ le. Ngaˬ oˇ South Carolina, North Carolina liꞈ hpu ca henˇ ve, chi a maˇ hk'awꞈ gaˬ ve mehˬ. Leh teˇ shiˉ teˇ shiˉ kaˇ g'aꞈ ve shehˍ laˇ hk'awꞈ nyiˇ ma leh ngaˬ g'aꞈ ve, teˇ shiˉ ve aˬ laˬ ngaˇ ha ma g'aꞈ le. Suhˍ hk'awꞈ g'aꞈ piˇ leh maˇ g'aꞈ oˇ teˇ shehˉ taˆ la ve mehˬ maˇ le chi ngaˬ kaˇ. Toyota awˬ peˍ le. Hk'e te awˬ dealer, local dealer ca na piˇ ve chaw nawˬ customer cawˬ laˇ teˇ g'aˇ ngaˬ ma ma cawˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'oˆ laˇ ve. Ngaˬ kaˇ teˇ na vuiˬ laˇ ve le, nawˬ kaˇ chi pa yaˇ gaˬ pa yaˇ gaˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ dawˇ nyi ve ngaˬ kaˇ g'aꞈ ve suhˍ hk'awꞈ cawˬ America leh kaˇ htiˍ ve pehˇ jaˇ. Nawˬ shaˍ bawˆ ca puiˉ jaˇ ve awˬ viˉ nyi hpaˍ awˬ faˉ hkawˇ le, kaˇ htiˍ pehˍ ve, a deer le, kaˇ htiˍ pehˍ ve pehˇ jaˇ hkuiˉ zuhˬ-oˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'e kuiˬ le oˇ teˇ taw cawˬ maˇ bawˆ daꞈ maˇ shiˍ nawˬ oˇ hk'e le cawˬ. Oˇ ve mawˬ htaˇ ngaˬ teˇ hkawˇ na nyi ve, oˇ G'uiˬsha awˬ hk'aˬ htaˆ le ngaˬ awˬ yanˇ hk'aˬ oˇ hk'e gaˬ la tuˬ naˍ maˇ shiˍ-a. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˬ htaꞈ nyi a shaˉ la ve a, bon uiˍ jaˇ, bon uiˍ jaˇ hk'e hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, kaˇ g'aꞈ ve leh G'uiˬsha hkawˇ bui awˬ teˇ yawˬ viˉ hpaˍ hk'a le, g'aꞈ k'ai ve oˇ 5 naˍ riˍ 7 naˍ riˍ g'aꞈ k'ai hk'aˬ hk'e le, yaꞈ k'aw k'aˉ accident pehˇ jaˇ law gaˬ lo. Chi awˬ lawn teˇ maˬ ceh mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi hpehꞈ chehˇ ve maˇ naˍ maˇ gawˬ ve le, laiˉ ceuˬ cawˬ ve g'a chehˇ ve chi beuꞈ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha bon awˬ hkawˇ lehˬ, maˇ maˇ yaw leh hk'aˬ hk'e le, oˇ kehˉ leuˉ leh kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ te awˬ yanˇ yoˬ ve nyi paˍ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Chi teˇ pa taw le, G'uiˬsha bon uiˍ leh chiˇ mvuh leh taˇ ve k'oˆ lehˬ, maˇ peuˬ ve, te leh kaꞈ maˇ peuˬ peuˬ te tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ le. Leh chi teˇ maˬ liꞈ hpu awˬ piˍ nyi htaˇ lehˬ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ te ve chi teˇ maˬ le, dawˇ hk'aˇ lehˬ tawˆ la ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ ponˬ piˇ pa taw, leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ pa taw, taˇ ve teˇ maˬ tawˆ la ve yoˬ kaꞈ lo, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Leh chi hk'aw lo Yaˍkoˆ kaꞈ cawˬ ve mehˬ. Yaˍkoˆ le, Yaˍkoˆ chi a shu le, Aˍbraˍhanˍ ve awˬ hawehˬ laˇ, awˬ hawehˬ le. Chi oˇ ve hpeuꞈ maˍ, Awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ 28, 20 leh 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve mehˬ. Yaˍkoˆ zuhꞈ maˆ maˆ ve sheˍ oˇ teˇ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ, zuhꞈ maˆ maˆ ve hk'aw lo G'uiˬsha mawˬ ve le. G'uiˬsha mawˬ leh G'uiˬsha yawˇ bon naꞈ piˇ mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ te leh le, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ cawˬ ve lehˬ nawˬ htaꞈ teˇ chi pun piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˬ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ca chaꞈ nyi htaˇ teˇ chi pun chi hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, chi teˇ caˇ, chi teˇ yanˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ na maˇ g'a mehˬ. Hk'aˬ hk'e te dawˇ leh na maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui shiˍ ve lehˬ, Aˍbraˍhanˍ yawˇ kaꞈ oˇ htaˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha maˇ shiˍ htaˇ kaꞈ taˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ te ve tehꞈ shiˍ ve yoˬ. Hk'e taˇ ve k'oˆ lehˬ, teˇ chi k'oˆ k'o lehˬ le, i ve kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve, maˇ jaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, cawˇ lawˬ hawˍ lawˬ le, haꞈ yuˬ shehˍ hpaˇ piˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˇ lawˬ k'oˆ lawˬ chi teˇ maˬ teˇ chi pun te ve teˇ hk'e te leh, leh dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ le awˬ hk'awꞈ nawˉ Moˉseˍ awˬ yanˇ kaꞈ mawˬ ve mehˬ. Taˇ ve chi teˇ maˬ le teˇ chi pun k'oˆ teˇ chi pun. Yaꞈ nyi awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ hk'aˬ ma taˇ chehˇ le. Nyi sheˍ le, America chaw lehˬ i oˬ ve taˇ maˇ mehˬ. Nawˬ hui tax kaꞈ peuˬ jaˇ maˇ jaˇ law mehˬ. Le, leh laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ peuˬ ve tax oˇ hk'e yoˬ. Hk'e k'o bon hpawˇ g'a k'awꞈ peuˬ k'o nawˬ hui lehˬ taˇ ve hpawˇ lehˬ maˇ jaˇ ve lehˬ piˇ piˇ tawˆ e ve le. Oˇ hk'e mawˬ chehˇ a leh nawˬ tax kaꞈ shaˍ k'o teˇ ceuˬ le tax tax te k'o le, leh bon yehˬ kaꞈ 10% k'oˆ laˇ k'o lehˬ, dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ puiˉ mehˬ oˇ hk'e cawˬ la ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi Liꞈ hpu htaꞈ nyi htaˇ lehˬ, hehˉ tehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Laˇ hkawˇ na maˇ na hehˉ tehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, hehˉ tehꞈ ve burn up k'oˆ gaˇ ve le, kaꞈ k'oˆ ve le. Hehˉ tehꞈ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve chi teˇ maˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ tuˬ ve yoˬ, teˇ hkui nyi ka shiˍ ve teˇ hpaˍ. Chi pa taw chaw kaˬ lo k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha htaꞈ piˇ ve Aˍbraˍhanˍ teˇ yanˇ le, oˇ htaˇ lehˬ Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ g'uˇ suhˍ teˇ taw le, oˇ htaˇ lehˬ taˇ ve lehˬ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ nawˇ dawˇ hpfuhˆ leh le, taˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˬ. G'uiˬsha ga piˇ ve htaꞈ pa taw le, dawˇ nawˇ leh yawˇ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˬ. Chi teˇ ceuˬ te ve awˬ hk'aw G'uiˬsha piˇ ve hk'aw G'uiˬsha ga laˇ leh G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve maˇ heˆ ve teˇ hpaˍ. G'uiˬsha teˇ chi pun taˇ ve chi G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve maˇ piˇ leh maˇ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma awˬ to hk'e te laˬ leh dawˇ cawˇ dawˇ sha leh G'uiˬsha piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ le, yaꞈ shu teˇ hkui Aˍbraˍhanˍ teˇ ceuˬ htaˇ, Moˉseˍ g'uˇ suhˍ chi beuꞈ Moˉseˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ nyi sheˍ k'oˆ teˇ hpaˍ, teˇ chi pun taˇ ve cawˬ ve yawˇ hk'a biˇ te ve mehˬ. Teˇ chi pun taˇ leh awˬ leuˉ kaꞈ cawˬ ve hk'e k'o percent ca dawˇ nyi k'o yawˇ 23% taˇ ve mehˬ. 10 pun teˇ pun teˇ ceuˬ le le nawˬ to lonˉ shu shaˉ cawˬ ve mawˇ mawˇ shiˍ mawˇ jeˬ te ve hk'a peu-eˬ kaꞈ g'awˇ ve mehˬ. Awˉ k'aꞈ nuˉ kaꞈ 10 pun teˇ pun te ve mehˬ. Awˉ k'aꞈ nuˉ bon yehˬ hk'aw nawˬ maˇ g'a k'o yawˇ g'a hawˉ leh le, g'a beuˬ leh awˬ hpfuhˇ g'a yuˬ laˬ ve oˇ hk'e te ve mehˬ. Teˇ ceuˬ le hk'a biˇ te ve mehˬ. Leuˉ leh chi beuꞈ lehˬ, ngaˬ hui awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ cawˬ. 10 pun teˇ pun te k'oˆ hpu shi ceh mehˉ k'oˆ ve, awˬ yanˇ kaꞈ k'oˆ ve teˇ nyi hk'awꞈ nyiˇ naˍ riˍ le. 24 naˍ riˍ G'uiˬsha hk'awꞈ nyiˇ naˍ riˍ piˇ cawˇ le k'oˆ yawˇ k'oˆ ve, 2 naˍ riˍ leh 40 naˍ riˍ k'o a. Leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ te mehˬ. Yawˇ k'oˆ ve 10 pun teˇ pun te ve oˇ hk'e ceh maˇ, yawˇ k'oˆ ve teˇ hk'awꞈ ve 10 pun te ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ oˇ ve hk'a peu-eˬ awˬ kaꞈ maˇ caˇ leh bon lawˬ k'oˆ ve. Te chehˇ mawˬ teˇ g'aˇ le. Nawˬ oˇ hk'e te ngaˬ maˇ k'oˆ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le te gaˇ k'o te nyi sheˍ. Suh naˍ maˇ sheˍ oˇ kaˬ lo le, awˬ chaw ma maˇ naˉ nyi maˇ caˇ ve te le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ yaꞈ hehˉ te ngaˬ le, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e g'a nyi awˬ to htaꞈ maˇ g'a naˍ maˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ dawˇ leh G'uiˬsha piˇ gaˇ ve chi g'aˇ hteꞈ te ve mawˇ jeˬ ceh maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ piˇ a k'oˆ ve, ceh ceh cawˬ ve mehˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ liꞈ hpu Moˉseˍ teˇ co nyi htaˇ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. 10 pun teˇ pun lehˬ, naˍ baˬ teˇ teˇ maˬ 10 pun teˇ pun oˇ teˇ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'aw lo le lehˬ le, awˬ k'oˆ ve maˇ te maˇ hpehꞈ ve hpehꞈ ve, awˬ liˇ hpehꞈ ve le. Lawˬ lawˬ k'oˆ chi ciˉ na g'a sheˍ mehˬ. Chi beuꞈ na nyi na maˇ g'a ve hpehꞈ jaˇ ve, liꞈ hpu awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo 10 pun taˆ teˇ mehˆ kaꞈ maˇ cawˬ mehˬ. Ha lehˬ jaˇ kaꞈ maˇ sheˍ, chi beuꞈ liꞈ hpu awˬ shiˉ ceh ve teˇ mehˆ kaꞈ 10 pun k'oˆ ve teˇ mehˆ kaꞈ maˇ pun taˍ mehˬ. Oˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ teˇ g'aw nyi htaˇ hk'aˬ hk'e le, liꞈ hpu awˬ peˍ htaꞈ chi Moˉseˍ co yaꞈ nyi htaˇ laiˉ g'aˇ saˍ laꞈ k'oˆ ve, a chi beuꞈ lehˬ maˇ taˇ-oˬ mehˬ. Venˇ baˆ lehˬ jaˇ lehˬ maˇ shiˍ maˇ taˇ-oˬ. Saˍ laꞈ hkaꞈ k'oˆ g'a hpehꞈ. Chi hk'e k'oˆ leh laiˉ ceuˬ le maˇ g'a taˇ tuˬ maˇ taˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve cawˬ ve mehˬ. Awˬ g'aˇ hteꞈ chehˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ chi htaꞈ yaꞈ nyi teˇ hkui mawˬ tuˬ yoˬ mehˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ g'a shiˍ cawˇ ve awˬ liˇ k'oˆ ve lawˬ, G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˬ nyiˇ hkawˇ piˇ le? Hk'aˬ nyiˇ hkawˇ le? 10 hkawˇ tawˇ g'aw laˇ cawˬ. Liꞈ hpu maˇ g'aw. 10 hkawˇ cawˬ ve mehˬ. 10 hkawˇ ve awˬ hk'aw lo leh yawˇ kaꞈ oˇ tcuhˉ ehˍ k'awꞈ te bvuhꞈ keu ve details le teˇ maˬ le cawˬ ve leh taˇ ve chi kaꞈ 10 hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ hawˉ lo tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˬ. A ciˉ na g'a ve teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ k'oˆ ve nyi tawˇ hkawˇ yehˇ kaꞈ awˬ liˇ k'oˆ laˇ k'o hk'a lehˬ lawˬ k'oˆ chi nyi nyi laˇ ve shiˍ ve mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chi hk'e maˇ liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ leh, nyiˇ lehˬ piˇ ve laˇ. Aˬ laˬ chaw oˇ htaˇ nyiˇ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ ve Moˉseˍ oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ suhˍ tawˆ la ve le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e chaw nyiˇ laˬ g'aˇ htaꞈ sheh k'ai g'a le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui tiˉ Moˉseˍ tawˆ la leh mvuhˇ hpehꞈ cawˇ hk'aw hk'oˆ ceh nyiˇ shehˆ nyi awˇ nyi ngaˇ nyi taˇ yaꞈ maˇ shiˍ Moˉseˍ k'awꞈ tawˆ kaꞈ le hk'aˬ hk'e te chaw hk'aˬ hk'e te chehˇ ve G'uiˬsha a shiˍ laˇ. Maˇ shiˍ tuˉ paˍ tuˉ nyi oˇ shaˉ k'oˍ g'aˇ hteꞈ te leh oˇ hk'e te chehˇ ve le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve chaw chi pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aˇ maˇ te ve hk'aˬ hk'e yawˇ hui G'uiˬsha hk'aˇ suh kaꞈ yuˬ tuˬ le. Chi pa taw G'uiˬsha tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ bvuhꞈ k'oˆ ve leh oˇ teˇ maˬ piˇ a ve. Tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha piˇ a ve lehˬ, ngaˬ lehˬ yawˇ hui ve G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve chaw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ yawˇ G'uiˬsha hpehꞈ, yawˇ ngaˬ chaw hpehꞈ. Chi nyiˇ maˬ awˬ leuˉ le nyiˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ kaꞈ le, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te tawˆ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ G'uiˬsha 10 hkawˇ piˇ a ve yoˬ. Chi sha jaˇ mehˍ nyi k'oˆ ve teˇ hpaˍ le. 10 hkawˇ chi piˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve context G'uiˬsha piˇ a k'oˆ gaˇ ve, yawˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ k'o G'uiˬsha piˇ ve chi teˇ maˬ lehˬ, nyiˉ lehˬ piˇ maˇ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˇ lehˬ ngaˬ chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te shiˍ tuˬ, ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'aˇ va tuˬ, ngaˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e na tuˬ awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ piˇ a ve mehˍ. Chi pa chi beuꞈ k'oˆ ve ngaˬ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ maˇ yehˇ k'oˆ ve mehˍ cawˬ laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ hk'aˬ hk'e le, awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha nawˬ ve nyi ma co ha hk'a peu-eˬ hk'a biˇ haꞈ, awˇ maˬ oˇ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ awˬ nuˉ k'oˍ taˇ peu G'uiˬsha taˇ cawˬ shaˉ oˬ taˇ te le. Le awˬ meh ngaˬ ve g'a yawˆ yaꞈ g'a te ve lehˬ, shinˉ nyi awˬ yanˇ hk'a le yuˬ k'oˆ chi teˇ maˬ yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ G'uiˬsha haꞈ k'oˆ hk'aˬ hk'e le, nawˬ miˇ ma haꞈ k'oˆ nawˬ miˇ ma teˇ k'awꞈ ca ve maˇ hpehꞈ kaꞈ, nawˬ hpawˇ haꞈ k'oˆ nawˬ hpawˇ teˇ k'awꞈ ca ve maˇ heˆ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ k'oˆ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tiˉ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ k'oˆ ve mehˍ. G'uiˬsha haꞈ k'oˆ leh oˇ hk'e yoˬ. Hk'e k'o liˇ tawˇ hkawˇ chi kaꞈ oˇ hk'e te leh piˇ a ve mehˍ. Leh chaw yaˇ lehˬ nawˬ kaꞈ chaw yaˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, chaw yaˇ kaꞈ nawˬ awˬ to haꞈ ve hk'e g'a haꞈ ve k'oˆ ve. Leh oˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ 10 hkawˇ hk'e le, ngaˬ hk'awꞈ te leh 10 shiˍ hk'a gaˬ chaw yaˇ tiˉ caˉ daꞈ ve awˬ lawn. Taˇ hkawˇ taˇ heˍ taˇ dawˆ k'oˆ ve le, oˇ hk'a biˇ cawˬ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a ve chi G'uiˬsha haꞈ leh le yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ piˇ daꞈ ve hpehꞈ ve mehˍ.